Azul fell-awen. Ansuf yes-wen yakk, kma tellam, ar umalas wis tlata n waggur amaziɣ n Montréal, la FAN, n isaragen n useggas-agi. D isaragen d isaragen ad d-heggin tuddsiwin Akawac Ottawa akked Tirgwa, Fondation Tirgwa, une organisation qui est fédérale, même si basée à Ottawa. Tewwi-awen tlata isaragen s wazal-nsen, cudden wa ɣer wayeḍ s wudem ur usrid, de façon indirecte. Amezwaru, d gma-tneɣ Lhacmi Ṭwahri, un linguiste, yesɣayen tutlayin di la région de la capitale nationale canadienne, Ottawa-Gatineau. D yiwen s wazal-is, asarag s wazal-is, akka tettwalim, neɣ d-iban umbeɛd, azwel-is tamaziɣt, origine et fonctionnement. Ad teẓrem amek icudd-it akk tutlayin n tmaziɣt, parce que llan wid yeqqaren mačči tutlayt n tmaziɣt, tutlayt n tmaziɣt d tayemmat, d tameqraḥat, i yesɛan dderya-s, yessi-s, tutlayin nniḍen, taqbaylit, tacawit, tamẓabit, tarifit, tacelḥit, tasiwit, taggara. Les années 70, i sen-ssawalen tantala, dialecte. Mais llan wid yeqqaren non, c'est pas des dialectes, c'est des langues. Bon, acu kan d débat ha-t-a yilin, ad ilin iseqsiyen, ad tseqsim gma-tneɣ Lhacmi. Daɣen amek icudd waẓar n tutlayt n tmaziɣt, comment elle se compare par rapport aux autres langues du monde, la famille-nsen. Ansi i d-cetlet. Taki waki d asarag amezwaru. Asarag wis sin, d gma-tneɣ Kamal, docteur Kamal Xiddas. Netta d yiwen gar inemhalen n usalay n ugama di Ottawa, neɣ un des directeurs du musée de la nature d'Ottawa, ma truḥem dinna, Abad Goussan, il y a un très bon musée à visiter, musée de la nature. Je vous le conseille fortement. Donc, yesɛa une très grande expérience, tirmit meqqren. Ama asmi yella di tmurt, ama amek yella daki, yelḥa aṭas gar tmura, inuda, iruḥ ar Ṭasili, inuda-d akk idɣaɣen, iẓra l'archéologie, iruḥ même la curiosité de la génétique, yufa des trouvailles incroyables qui vont vous étonner, donc netta ad t-id-yinin tura kan. Ma d asarag wis tlata, d yiwet n tnebgit n lḥerma i ɣ-d-iruḥen si tmurt. D tamyarut tamezwarut n wungalen, ma d tamyarut, la première écrivaine, romancière kabyle. Tesɛa sin n wungalen s wazal-nsen, Aɛecciw n tmes amezwaru, et Tamacahut taneggarut, d wis sin d-iffɣen kan si dujambri yezrin. Toute la critique, aṭas i ɣriɣ fell-as, aṭas i yuran fell-as, aṭas i xedmen fell-as les thèses de master et de doctorat, ama di tmurt, ama di Fransa. Tenna-k belli c'est la première qui casse les tabous dans ses romans, donc ad s-nini ansuf yes-m i Linda Kudac. Donc, voilà, asarag wis tlata ad d-ḥku yaki ɣef tirmit-ines, son expérience dans l'écriture romancière s teqbaylit. Bɣiɣ ma ɛeṭṭleɣ, ur nettama kan amek lḥut lecɣal, donc nefra-tt d ṛṛay. Asarag amezwaru akked wis sin akked wis tlata d Lhacmi akked Xiddas akked Madame Linda Kudac. I sin ad ten-id-nini akk wa sdeffir wayeḍ. I sin après nruḥ s askasi, le débat. Le débat, trois questions à la fois, ad ten-notiɣ, win i win ihwan. Ya, win yebɣan ad iseqsi Xuddas, ad t-iseqsi, win yebɣan Linda, Linda, et cetera. Akken ad tt-ddmeɣ, ḥaca ma ɣ-idhem lweqt, ḥaca ma nekfa. Donc, ma twefqem ṛṛay-agi, icba-yaɣ Rebbi, ad nekmaṣit kan. C'est bon? Ad nebdut? Tanemmirt-nwen, Lhacmi, atan ɣur-k uṣawar.